siapa? Nama saya Ibu Lala. Oh, baik Ibu Lala, apakah ada yang bisa saya bantu? Anak saya sakit Mbak, jadi saya mau cari obat untuk badan berdahak. Kalau boleh tahu, anak ibu usia berapa ya? 5 tahun. 5 tahun. Gejalanya sudah berapa lama ya? 2 hari yang lalu dahaknya kental, tidak bisa keluar sendiri Mbak. Apakah ada demam? Ada Mbak. Oh, ada. Baiknya Ibu, saya carikan obatnya dulu. Ini obatnya adalah obat Anokomidin OBH untuk usia 5 tahun. Diminum 3 kali sehari ya Bu, satu sendok makannya 5 ml. Dan juga obat itu memiliki efek samping Ibu, yaitu mengantuk. Jadi saya sarankan setelah anak Ibu meminum obat itu disuruh istirahat aja ya Ibu. Dan juga jika mulutnya kering disuruh kembali minum air putih. Sebelumnya apakah Ibu boleh mengulang apa yang saya sampaikan tadi? Minum obatnya 3 kali sehari dengan takaran 5 ml. Dan juga Ibu jika batuknya dalam kurang lebih dalam seminggu belum kurang atau